Hello hello hello. Diatu kitai jangga beplay. Diatu, minggu aja nadai ka surat. Tinggal ke deka pit. Nya udah labuh. Ni batu batu dia tadi. Selia. Batu batu celia. Balat na apa? Wah, nama tekan di. Ini lama nama tekan. Ya. Jakob ya? Ha, nusi. Ah, kita boleh batu nama eh. Kata nama tadi? Batu ilau. Ah, batu ilau nama ke? Nama beliau. Beliau. Kamu ngambil kuda, ngambil. Nak kami merat tangan semua. Ham. Lagi enggak baru baru bisa. Ham. Ayo tu kerekan deh. Ha, pergi belalai tu sesuai kita tangku-tangku. Kamu tu boleh. M. M berat anda berat dua ya. M berat. Ah. Nombor nama tak M berat deh. Ya. Dah, ini mas nak pakai mas mas ah. Zamrud. Ah. Ini dia nemu perkataan Mas dah zamrud. kita boleh ya. Mas dah mas dapat boleh juga. Dai, batu papa boleh berat alam tengah Banyak. nadi deh. Batu papa berat tengah alam tidak boleh ya. Ujut batunya deh. Ya. Ujut. Okey, tu si ja. Aku ambil video. Ni mana-mana dah. Dulu berikutnya nak keluar kata kak. Nah, kini dah ni. Ya, nak. Sorry, cik. Kau biasa satu kan enggak pada cerita sendiri. Abang, mami. Baru atai berpagak. Kamu kami dua ya Didi boleh patut jelek mayu enam eh kamu dah Didi. Tu pagar mun baru get get jaga tidak termakan atau termadani. Okey, dia tu datai bab atas simpang. Ni rumah pandai. Rumah pandai ni nadi. Ya. Tu dah datai bab simpang Nangan Tangai rumah tat. Okey. Dia tahu kami kak nguji ngabas. Apa bubuang ko berkebun. Okey. Projek Kerajaan Negeri Sarawak. Rumah tat. Okey, toba simpang ya. Tok jalan tengah ke Sibu. Tok simpang. Simpang rumah panjang. Ni gue ya. Hello. Kau dah datang bak kebun aku. Okey. Dah tahu datang bak kebun aku. Sehari tu manah cuaca. Amu ya. Nyua kata ada baru wah ya. Nanti tahu kita. Baruhnya nya. Pegi, ni pengau meh. Repa. Ngarap ke bulih landak meh. Tu. Jalai ngagai bubung aku. Ba kebun getah. Oi. Oi. Kelabu. Tu tu aku benung ka ngabah bubung. Okey legi kitai meda bubung ka dabas aku nya. Okey. Dah bisi dah hingga. Cara aku boleh. Bedau tu. Ada boleh. Umpannya bedau. Oh, bedau. Eh, si bukan empat upai. Eh, nama makai tu. Bedau bisi empat upai. Tapi nadai keni makai tu. Ha, tu bubung aku. Nak ngulih kerak. Okey. Aku nak ngulih ke nadai. Nadai bulih. Tu jalai ngabas ya. Dini ya ke di? Dek, nyin. Adi. Nadai sitai. Ai ini ketan deh menyau. Ba udah. Sigi do, bunga banyai. Deh tari. Ke am mama am. Okey. Diatu baru udah ngabah bubung. Ha. Belelak dulu. Udah jangga jangga bepeliang. Okey. Hello. Kami pulai dah ngabah bubung. Okey, ba kebun nya. Ha, zukin dah lah. Ha, bisi dui tai bubung ku dia. Nadai bulih sehari tu. Ha, nyin rumah panjai kami. Ha, nyin. Dah dah lah. Okey, uh, lemai tu aku baru pulai ari uh, hiking. Pulai ari jalai-jalai lemai ngagai kebun aku uh, sepiak nya. Uh, kebun getah nya. Okey, uh, ba kebun getah nya. Okey, aku bisi ngetan dua iti bubung. Okey, dua iti bubung. Dua-dua nadai bulih. Bisi uh, hari nya bulih tiga iko kera. Okey. Ma makai nama nya nanas aku. Okey. Ah diatu aku beperang enggau bala kera ngetan dua iti bubung. Ka ngaga baru. Enti uh, bisi Bulih agi ila aku ngambi video iya. Okey, kerak nya dah munu tai tanam aku. Okey, landak dua iko dah ulih. Okey, diatu operasi aku mementeras sida iya. Tapi ukai untuk dijual lah. Okey. Sigi di. Oh di. Ah, kena aku munuh bala sida iya.